Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa. Nĩ saa syavika sya ũkũnengeleelya vilingi wa maũvoo. Tũkũmbanĩsye maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na maũvoo makonetye mathaũ. Ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto kumya ũkany'o kwa Azimio ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, yasya kana nũnenganĩte yanya ya ũneenany'a. Mũtavany'a Ezekiel Odero kwĩkala nthĩnĩ nginya Wakelĩ tũendete mbee wa kumĩlw'a kotinĩ wa Shanzu mũsyĩnĩ wa Mombasa. Seneta wa Masaku Agnes Kavindu kwenda kanisa ũeke kũtũla mũtĩ w'onthe kumanwa na mavĩtyo ma Paul Mackenzie kũya Shakahola. Na ngavana wa Kitui Julius Malombe kwathana kwambatya ndĩvi matakĩtalĩ na anini moo nĩ kana kũmathangaasya kũthũkũma mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya ũkany'o kwa mũtongoi wa Azimio Raila Odinga ĩũlũ wa mũvango wake wa kũlea ũneenany'a kwĩsĩla mbungenĩ na kwathana kũsyokea mĩatĩanĩo kuma Wakelĩ wa kyumwa tũendete. Ruto aweta nũnengete Raila mwanya wa ũneenany'a kwĩsĩla nzama ya vamwe, na kĩĩ kĩyaĩle kwoswa na ngũĩ, vala wathingĩlĩĩla nũyũmbanĩtye kũmwony'a kana nĩwe wĩ ũsumbĩnĩ na no nginya asunge maũtandĩthya na mali ya mwene nthĩ ndĩkanangwe. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Kavindanĩ kaa ateti ma ũlei mavuvĩĩte muutĩa silikalĩ oyu na matĩsya ma kũsyokea maandamano, silikalĩ ĩweta savalĩ ĩĩ vayĩthĩwa tei na Raila Odinga, ateti na aatĩĩi ma mũkonyo wake ethĩwa ndeyũmbanĩtye kwĩtĩkĩla nzĩa ya ũneenany'a kwĩsĩla mĩtalatala ĩla yĩendee ya nzama vamwe, yaani bipartisan committee. And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuongee, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki. Uchaguzi iliisha. Wananchi waliamua. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitawezekana going forward. It is not possible for us to allow a few people to destroy property, to destroy people's business in quest of their own interests and in quest of their own selfish issues. Syĩkalo sya nzama ĩĩ ya vamwe ninakwamie na kũũngama kyumwanĩ kĩĩ, na ateti ma ũlei nĩmatangaasĩte kĩuutani kĩmwe kĩnene kya maandamano Wakelĩ ũũ ũkĩte katĩkatĩ wa mũsyĩ ũũ wa Ilovi, kũsukuma silikalĩ yĩanĩsye maũnyungunyĩsyo onthe ala ateti ma ũlei meenda meanĩw'e, kĩnene ta kũtheesya mathooa ma lĩu ta mũtu, ũneenany'a wa kũvingũa kwa sava sya IEBC katĩ wa syĩndũ ingĩ kauta. Kama wanataka mazungumzo, wachague kati ya mazungumzo na fujo. Kama ni fujo, hiyo tutawaachia polisi wapambane na polisi. Kama ni mazungumzo, tuko tayari. Many people have been shouting in the streets that you need to subsidize unga for it to come down. You ignored it and did the right thing. Today, unga has come down. So I want to say to those characters who are in the streets saying that they were protesting because of the cost of unga, to look for another reason now to go to the streets. That reason does not exist. Mheshimiwa rasmi, tumpongeze kwa makofi. Na kwĩanana na President William Ruto, nĩ kana vayingwa asu o na ũmwe eĩsa ĩtĩkĩlya maandamano ma ũlei katĩ wa mũsyĩ ũũ wa Ilovi o na vanini, na kana ĩvinda yĩla yĩvo oyu nĩ ya kũthũkũma mwene nthĩ. Ũmũnthĩ President e ndambũkanĩ sya maendeeo kauntinĩ ya Kajiado na Bomet, vala wathingĩlĩla e kĩvĩlanĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ na ndeĩsa ũthingithĩka o na vanini. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie, my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena, haitawezekana tena. Tunaelewana jameni? Mnasema tukomeshe hii maandamano, tukomeshe fujo, Tukomeshe vita? Tukomeshe kuharibu mali ya wananchi? Mimi nitakomesha. Kwĩanana na nzama ya silikalĩ, ũneenany'anĩ ũũ wa bipartisan nĩ kana nĩmeyũmbanĩtye kũmũvetanga mũyũmbe Adan Keynan ũneenany'anĩ ũũ ateo no kwa ĩvindanĩ yĩla vena ũneenany'a wa vamwe ũũmũtina we ta mũndũ. Wonany'o wa kana mayĩyũmbanĩtye kũmũvetanga vyũ nzamanĩ ĩĩ. Nĩmaweta kwoou makethĩwa mayenda o nake mũyũmbe David Kosing ekũnenza ũneenany'a ũũ ĩla maũndũ mana ta ũseseei makethĩwa maineenanĩw'a kwa vamwe, vala yu meenda anyanya moo ma Azimio masyokethye mesanĩ wa kelĩ ũkĩte na maisakũa kĩndũ kĩmwe, ũneenany'a kana maandamano, ĩndĩ ti syelĩ kwa vamwe. To demonstrate our commitment to the one process of a peaceful bipartisan engagement, we are ready to recuse the Honorable Aden Keynan from the process if the issue they consider to be in conflict with the Honorable Keynan will be part of the terms of reference of the formal process. Equally, we call upon them to show good faith, and if the terms of reference include an issue that will conflict with the inclusion of the Honorable David Kosing, to equally be ready to recuse him at that time. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, nĩwaweta kana kuma wakelĩ tũendete nĩmeũsyokea mĩatĩanĩo kũendeea kũsukumĩĩa silikalĩ kwĩanĩĩsya maũnyungunyĩsyo moo, aiweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ũneenany'a kũendeea kwĩsĩla mbungenĩ yoka, o tondũ ngwatanĩo ya Kenya Kwanza yĩthĩĩtwe ĩisukumĩĩa. Raila, na ũla wasyokethya va Kenya kuma Dubai kwĩ ũmũnthĩ na kũtwaĩĩsya ũmbano kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji kĩla kĩ Kibra mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩngĩ nĩwatũla Mũsumbĩ Ruto mũtĩ kwa kũneenea kĩla kĩendee Shakahola, nũndũ atavany'a amwe meũwetwa matindaa mawĩkalonĩ ma Mũsumbĩ Ilovi na maũmbanonĩ ma mboya ala mombanĩtw'e nĩ silikalĩ, o tondũ ũkũelesya. Hapana ongea juu ya mambo ya bwana ati Mackenzie, ati sijui Mackenzie, ati sijui Ezekiel. Hapana. Hawa ni watoto. Baba yao iko ndani ya ikulu. Hawa watu ni vikundi na vinajulikana. Kila mara kwa mara wamekuwa ni maombi. Tunaombea amani, tunaombea mvua ikuje. Mara ingine walikuwa kule Nyayo Stadium, hao wote walikuwa pale. Si mmeona picha yao wakiwa ndani ya ikulu? Si mmeona hapo? Sasa yule bwana Ruto ambaye alisema tutajua hatujui, yeye alipoona kama amekaba koo, sasa akajua jina yangu. Alikuwa anaita mimi ile mtu wa vitendawili, ile mtu ya waganga. Hadi akasema, nimeuliza ndugu yangu Raila Odinga, I'm asking my brother Raila Odinga to agree that we engage in dialogue. Akasema, sasa mimi si mtu wa waganga. Sasa mimi si mtu wa mtendawili. Sasa amejua jina yangu. Sasa amejua jina yangu. Akaomba ya kwamba ako tayari kwa mazungumzo kwa yale maneno. Tukamwambia yeye ya kwamba sharti ya hiyo haikuwa ni sababu ya sisi kuahirisha. Sababu ilikuwa maombi ya kanisa na maombi ya Waislamu. Sasa yake hiyo ikaingiana na wale. Tukasema kama unataka mazungumzo, tuko tayari. Tuko tayari kuzungumza, lakini sio ndani ya bunge. Tutazungumza nje ya bunge. Maanake bunge mnatumia pesa kununua wabunge, mnapiga wabunge mnada. Nimewaambia hiyo haitafanyika. Hiyo haitafanyika. Kama namna hiyo, hiyo mazungumzo ikae. Si ikae? Si ikae? Sasa hiyo mazungumzo wanasema iko stalemate. Wanasema wako tayari kutoa Bwana Keynan kama tutakutoa Bwana Pkosing. Bwana Pkosing ni mjumbe alichaguliwa kwa chama ya COPE ambayo iko ndani ya Azimio. Wanasema ati wanaomba talaka, lakini hawajaomba talaka kutoka kwetu. Jumanne, Tuesday, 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 tarehe 2, mwezi wa 5, Tunarudi uwanjani. Tũitaanĩsya na ũteti nĩ kana mũtavany'a Ezekiel Odero wa kanisa wa New Life Centre and Church kauntinĩ ya Kilifi endeea kũsiĩĩwa nĩ maovisaa ma volisi kauntinĩ ya Mombasa nginya matukũ 2 ma mwai tũendete wa katano, vala koti wa Shanzu ũkavikĩĩa kumya ũtwi ũũkonĩa ũkũlyo wa maovisaa ma volisi kũsiĩĩa mũtavany'a ũsu kwa ilungu ya mĩthenya 30 nĩ kana kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa wĩsilĩlw'a wa ikw'ũ ĩkanisanĩ yake. Ũũ nĩ nda wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Shanzu, Joe Omido, kumya mwamũlo ũsu na kwenda mũtavany'a Ezekiel kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Port kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, tondũ mwandĩki witũ Angelina Musee ũkũelesya. Ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala ũnaĩyũmbanasya kũthi Dodoma nthĩ ya Tanzania kũtwaĩsya kĩng'ang'a kana crusade, mũtavany'a Ezekiel Odero akomie headquarter ya kĩsesenĩ kya volisi kauntinĩ sya kĩsũanĩ na kĩla kĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, aendee na kũkũlw'a maũkũlyo nĩ maovisaa ma ũkunĩkĩli kana DCI. Ĩtina wa kũvikwa kotinĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mbee wa magistrate wa koti wa Shanzu, Joe Omido, maovisaa ala manamũsikatie matongoew'e nĩ mũnini wa mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ DPP, Peter Kiprop, nĩmamũkonie Ezekiel na syĩko sya ene nthĩ kũkw'ĩĩa ĩkanisanĩ kwake na kũtwawa nyũmbanĩ sya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ kauntinĩ ya Kilifi. Ĩngĩ, maovisaa aa nĩmaumbũla mbee wa koti ũũ kana ũkunĩkĩli woo wĩonanĩtye kana mũtavany'a Ezekiel na Mackenzie nĩmakonanĩtw'e na syĩko sya mĩĩ ĩla yĩendee na kũvukũwa ngalĩko sya Shakahola, o vamwe na kũtwaĩsya ũtavany'a wa kũmalulutĩkya ene nthĩ kĩsesenĩ kya mavisa na kĩla Ezekiel ũkũwetwa kwĩthĩwa akĩtewe nĩ Mackenzie na kũĩvĩa kĩmanza kya silingi 500,000. Na ũu wĩ vo, nĩkwaumbũlwa kana amwe ma ene nthĩ manatiwe nĩ thayũ kanisanĩ wa Ezekiel me awau mayenda kũkwata ũvosyo kuma kwĩ mũtavany'a ũũ. Ĩngĩ, mũtavany'a ũũ nũsikatĩtwe kwa kũvũthĩĩsya mĩao ya maũndũ ma ũiiti kwa ũtavany'a wake na ũla ũtumĩte ene nthĩ matia ũiiti masivitalĩnĩ na kũvika ĩkanisanĩ yake kũkwata ũvosyo. Na ũu wĩ vo, maovisaa ma DCI nĩmakũlya koti ũũ wa Shanzu mũtavany'a ũũ avikie kũvingwa kwa kĩlungu kya mĩthenya 30 maendee na ũkunĩkĩli wa maũndũ aa ũsikatĩtwe namo. Na wa loya wa Ezekiel Jared Magolo kũkũlya koti ũũ wambe kũtwaĩsya ũkunĩkĩli nĩ kana mavikie kumya ũtw'o wa mwĩsilĩlw'a ũũ, magistrate mũnene kotinĩ ũũ wa Shanzu Joe Omido nĩwavikie kumya mwamũlo wa Ezekiel kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Port eteelete kũvikwa kotinĩ ũũ ĩngĩ matukũ 2 mwainĩ wa katano. That is provided for and protected under the Bill of Rights. The right to liberty. Your Honor, what they have demonstrated, they have not indicated to this court, is that that church has thousands and hundreds of thousands and followers of followers. Does the pastor have control, contact, or even influence over those people? He doesn't even know them. Your Honor, I belong to a church myself, and I doubt if my pastor knows me because I go to a service and get out. And certainly, if an offense has been committed, it is not taken for granted that a pastor would ordinarily and necessarily have influence over the followers. Of a witness saying that Pastor Ezekiel did this to me, but we don't have. Your Honor, we urge that you dismiss this application. It is unfortunate that sometimes we subject you to some of these things. Prepare and render a reasoned ruling on the issues before this court, which in my projection, I will not be able to do today due to pressure of work. It is unfortunate again that this application comes before me today, which is a Friday, which day, of course, is succeeded by a Saturday, which is not a working day. And it also chances that Monday is also not a working day, as it's Labor Day, or May Day. It falls on 1st of May, a public holiday. So in the result, the directions that this court gives is that the ruling in this matter will be rendered on the 2nd of May at 11 in the morning here before this court, and the respondent will, in the intervening period, remain in police custody. Rudi, tuko sawa. Chunga, chunga, chunga gari, chunga. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Seneta wa kaunti ya Masaku Mwandu Agnes Kavindu nĩwenda silikalĩ kavindanĩ kaa yĩendeeye ũkunĩkĩla mavĩtyo ma mũtavany'a Paul Mackenzie kũsisya maikalikye makanisa mate na mavĩtyo thĩnanĩ na kũmantha ũsilĩlo ũla waĩlĩte kwĩ Mackenzie. Kavindu aweta kana atavany'a ma ũvũngũ nĩmaendeeye kwongeleka mũno vaa Kenya na ve waĩlu atongoi makatetheesya ene nthĩ kũathũkany'a atavany'a vate kũmavulany'a ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ũthaithi. Boni Mũtĩsya na livoti ĩĩ. Mũndũ Agnes Kavindu aineena nza wa kanisa ũmwe ũla wĩ matu ma mwĩtu vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Kana no nginya nzama ĩla ĩnanyuviwe mũthenyanĩ wayo yĩthĩwe metho kwĩkĩthya ndĩnavulany'a atavany'a ma ũvũngũ na ala ma w'o. Nĩ kĩsanga kĩla kĩneena ũneenanĩw'a kuma kaũndĩnĩ ya Kilifi na kĩendee na ũkita mũno maũkalĩkonĩ ma ũtavany'a. Mũthenyanĩ wĩoo nthĩnĩ wa Senate, nĩvanasakũiwe jopo ya kũkunĩkĩla maũndũ aa ma Mackenzie na mawũaani ala ũaanĩte. Na nĩw'o ngũkũlasya nĩ kana wĩthĩe atavany'a ala ma w'o, atavany'a ala ma w'o meetiwe nĩ Ngai, mainakwatĩanĩw'a na nzangili na mbũlĩli syũkĩta kũaa andũ iimantha mbesa. Maũkũmĩwe me moka, yaani wĩse kwĩthĩa embwa na atavany'a nĩmanengwa mwanya wa ũtavany'a ũvoo na mainasilĩlwa ĩmwe na mbũlĩli. Ĩĩ aweta kyaĩle ũsiw'a mũno na kũthũimwa mũno kĩikese ũlikĩla na kũkwata makanisa mate mavĩtyo, kwĩthwa vaendee na ũlika monyungunyĩsyo maingĩ kwĩ ene nthĩ kana athaithi kũkonany'a ũthaithi ũla ũendee na ũkũsĩwa matukũnĩ aya. Nĩnĩsĩ kana Mũkamba aisye ng'ombe ngi ĩmwe yoasya ng'ombe nima, lakini vaa ngi ĩsu ĩmwe ndĩkosye ng'ombe nima, nũndũ nake Yesũ aisye kanisa wake ndũkakĩlw'a vinya nĩ mbingĩlo sya ũimũnĩ. Na nĩnĩsĩ ithi nĩ mbingĩlo sya ũimũnĩ, na iikĩlya vinya kanisa wa Ngai. Kwoou naitũ ta andũ ma serikali, na ta atongoi, tũsisye ũndũ tũũdili na atavany'a, tũikese kũthi nza wa kwenda kwa Ngai na kũtwaa kanisa wake naĩ. O ta ũu amenda atĩĩi ma ndĩni syonthe sya kĩ-ũthaithi kũĩkĩĩthya kana nĩmathũima mũno kĩla meũtavw'a na atavany'a moo, na kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana mainatavw'a maũtavany'a me ũtee na mũĩkĩĩo woo, na ũla ũtonya ũmalulutĩkya na kũmekĩa ũimũnĩ. Na nĩkũlya andũ maitũ ma Masakũ na andũ ma Kenya, twĩkale ta Bereans ala me ĩvukunĩ ya Meko ma Atũmwa, kĩlungu kya 17 kumĩla mũsoa wa 11. Bereans matavaw'a ũvoo na Paul, na matavw'a ũvoo na Paul, masyoka mũsyĩ, maithi mayosa Mbivilia syoo, maisisya ĩ, w'o ũvoo ũla tũtaviw'e wĩ Mbivilianĩ na nĩ wa w'o, na meethĩa nĩ wa w'o, mayĩendeea na kũtavw'a ũvoo. Meethĩa ũvoo ũsu ti wa w'o, maitia na mũtavany'a wĩkũ? Nenyu ashirika ma makanisa etĩkĩli, tũtw'ĩkei Bereans. Na Mbivilia yaasya tũtate maveva, na nĩ lasima tũtate maveva. Ailana na ũtavany'a wa mũtavany'a Paul Mackenzie kuma kaũndĩnĩ ya Kilifi, noweta kana no nginya atavany'a methĩwe me aĩkĩĩku kwĩ athaithi moo, na kana vai na mũtavany'a wĩ na ũkũmũ wa kumya mwene nthĩ thayũ kana kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. False prophet ũla ũkwĩtwa Mackenzie, nye ndimwĩta mũtavany'a, nũndũ vai mũtavany'a wũaa andũ. Nĩ naĩ kũaa mũndũ, nũndũ ĩvuku ya Ngai nthĩnĩ wa Mĩao 10, mwĩao ũmwe waasya, "Ndũkoae." Na kwoou mũaani nde na kĩanda ĩtunĩ kwa Ngai. Na ĩla ũkwĩa andũ mafasti na maikaye na maikanyw'e kĩw'ũ nĩ kana mathi ĩtunĩ, Ngai ndaatwĩa kana nzĩa ya kũthi ĩtunĩ nĩ kũvunga na kwĩsa kũkw'a. Nzĩa ya kũthi ĩtunĩ nĩ kũmwosa Yesũ Klĩsto embwe e Mwĩai na Mũsumbĩ wa thayũ waku, na ũyĩka. Nĩenda kwĩa serikali o nayo yose atũa sya vinya mũno vyũ, imũũkũmũ na itwawa vala waĩle kwĩmbwa. Mũaani kĩanda kyake nĩ kũawa. Na Mbivilia yaasya, "Ũla ũkoaa na ũvyũ na ũvanga, akoaa na ũvanga." Nake ũndũ ũaĩte andũ ma Ngai, nake oawe o ta ũu, nũndũ vai shortcut vaa yu. Na ĩkĩsya ene nthĩ lĩu wa ũtethyo nĩwamenda ĩngĩ kwĩkĩanga kĩthito nthĩnĩ wa mĩũnda yoo, na ĩngĩ ethĩwa nĩmeũvikĩa kũkwata ngetha kũmĩsũvĩa kĩeleelonĩ kya kũkitana na nzaa ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte. Andũ maitũ nĩmũkũlya, mwaĩma na Ngai atũtethya, mbua ĩno yaua nesa na mwaketha, mũikatate kũta lĩu, Tũie lĩu witũ nĩ kana tũikalike nzaanĩ, tondũ tũnaĩ na nzaanĩ. Matukũ aa kwĩ na makunia maseo ma kwĩkĩa lĩu, na weekĩa ĩkunianĩ yĩu yĩna kala ka nylon nthĩnĩ, weekĩa lĩu waku vau, ndwĩtonya ũtonywa, na lĩu ũsu nũtonya ũia myaka mingĩ, ũkaĩsaa o kavola. Kwoou twaketha, tũikate lĩu, nĩtũie lĩu nĩ kana wĩthĩe tũinakwata nzaa ĩngĩ. Ĩsesonĩ ĩĩ ũnyaĩĩkĩsye ene nthĩ lĩu isionĩ sya Matũngũlũ nĩwamenda ĩngĩ atongoi kũlikĩla na kũkitana na nzaa. Aiweta kana kũkwatana moko nĩkw'o kũtonya ũmina thĩna ũla wĩthĩĩtwe wĩkũmbĩla ene nthĩ na mũno mũno kũvinyĩĩwa nĩ nzaa. Ngaete andũ makwa nũndũ kwĩ na nzaa na kwĩ na mbua, na nĩenda andũ makwa makwate vinya wa kũlika mĩũndanĩ na kũĩma nĩ kana matonye ũketha nesa. Na nĩenda ũkũlya atongoi ala twĩ ivĩlanĩ, o na atongoi ala ma biashara, nĩ kana wĩthĩe vai mũndũ wĩ vau kĩsionĩ kyaku ũnakoma na nzaa, we wĩ na lĩu. Tũtetheanĩsyei nĩ kana nzaa ĩno yumwe mĩtũkĩ, nũndũ Ngai nũtuĩsye mbua, na andũ aa nĩmavandĩte, na ala matevandĩte makeany'a, yu no meũthi ĩkĩa mboso nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya atongoi ma ndĩni ya Kĩklĩsto kuma wodinĩ ya Masongaleni, kaũntĩ ya Makueni, nĩmenda silikalĩ kũmwosea matambya ma kĩ-mĩao mũtavany'a Paul Mackenzie wa kanisa wa Good News International e weka kumana na mĩtuo yake, ĩndĩ ti kũkũna ndĩni kĩvoko na mũtuo wa mũndũ ũmwe. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano kĩsionĩ kya Mwanyanĩ wodinĩ ĩsu ya Masongaleni, atongoi aa, o na ũu wĩ vo ĩngĩ, nĩmenda silikalĩ kũthũkũma na kana kũthũima na kũvetanga makanisa ala atongoi moo meũtwaĩĩsya masomo mate kũendany'a na ndĩni kana ma kũnyamasya ene nthĩ. Ken Mũlinge nũkũelesya. Nĩ kavindanĩ kala matwaĩĩsye ũmbano wa vamwe kanisanĩ wa Deliverance ũvonge wa Mwanyanĩ wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, vala atongoi aa kya mbee maumanĩa mũtuo wa mũtavany'a Paul Mackenzie kwa syĩko syake sya kũtũmĩa ndĩni kũlulutĩkya Akenya kũvikĩa angĩ kũtiwa nĩ thayũ. Vaa maenda ndĩni kũũngama yanyanĩ ta tene na kwony'a ene nthĩ ũla ũw'o na kũmanenga wĩkwatyo. Klĩsto Yesũ, ũla nĩwe w'o, nĩwe nzĩa, na nĩwe thayũ, wajibu ũla ũtũnengete nĩ kwony'a andũ ma Ngai ũw'o vala ũĩ, na nzĩa vala ĩĩ, na thayũ vala ũĩ. Kwoou ũkũlyo wakwa kwa makanisa nĩ kana tũikeeke andũ ma Ngai mathĩne. Nĩ ithyĩ tũnengetwe nzĩa ĩla tũtonya kũmony'a, na ethĩwa nĩkwĩsa kumĩla andũ mootwaa andũ ũtee na walany'o ũla ũnenganĩtwe nĩ Yesũ, nĩ ũkũlyo wakwa kwa silikalĩ ĩmosee ĩtambya. Ta nzĩa nene ya kwonany'a ĩsomo kwa andũ ala mena mũtuo wa Mackenzie, atongoi aa maenda silikalĩ kũmosea matambya ma kĩ-mĩao e weka. Ĩndĩ ti kũkũna ndĩni kĩvoko, tondũ amwe methĩĩtwe maendekethya vala ona ũu wĩ o vo atongoi aa menda silikalĩ kũthũima na kũmosea matambya andũ ala methĩĩtwe maitũmĩa ndĩni kũlulutĩkya Akenya. Kwa ndaĩa, serikali ĩlikĩlĩĩle nĩ kenda ĩsisye mĩsingi ya makanisa, nĩ kenda nũndũ kwa kũsisya mĩsingi ya ĩkanisa, andũ ma Ngai mayĩaa. Mbivilia yasya andũ ma Ngai maa nĩ kwa ũmanyi, na ũmanyi waĩlĩte kwonanw'a nĩ athũkũmi ma Ngai. Kwoou nĩkũlasya kwa ndaĩa ũndũnĩ ũsu ũchunguswe, na nĩ kenda andũ maeke kwaa na maeke kũta malĩ yoo, mayaa na maikw'a. National Parliament yekala nthĩ, ĩthi ĩchunguse kamwĩlalo keũtũmĩwa na atavany'a kathũku ke nthĩnĩ wa constitution ya nthĩ ya Kenya, kekwĩtwa freedom of worship. Ũkethĩa nĩkaalawĩte na mũndũ kũthaitha kĩla kĩtesĩkanĩe nĩ kyaũ na kũete andũ mũĩkĩĩo ũtaĩlĩte. Doctor Maurice Wambua, mũsomi kuma kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, ũla wavika ũmbanonĩ ũũ aikwata mbau ũneeni ũũ wa atongoi ma ĩkanisa. Mackenzie atwitiwe ta Mackenzie, na makanisa ala angĩ meikoswe ta ou, nĩkwĩthwa otherwise kĩkoseka kana makanisa onthe maendee ou nĩw'o makwete kwĩka, then ona andũ angĩ mesa ũthi ũkethĩa maina imani na kyumwa, maikwenda ũthi kyumwa. Na that way the biblical teaching nĩ ya kuma vala ve society itũ. Kĩla twĩsĩ nĩ kana Bible na biblical teaching na Christianity in jumla nĩyakaa community na nĩyetaa community vamwe, nĩkwĩthwa God is there and God is there to be worshipped. Kwoou kĩla twaĩle nĩ ũsisya nĩ kana katika ũthaithinĩ ũũ wa Ngai, andũ ala mate ũthaitha Ngai kwa nzĩa ĩla ya w'o, kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, asu nĩmo maĩlĩte kũkwatwa atũa me moka, ti makanisa onthe me kwa jumla. Ĩũlũ wa kĩĩ aenda ene nthĩ kwĩthĩwa me metho maikese kũlulutĩkw'a na kwĩlelekelw'a kwa nzĩa ila itaĩlĩte kwĩsĩla kũla kwĩ ndĩni. Ala meũproclaim Ũkristo nĩ kana atĩ methe mesĩ kana nĩ kĩthaitho kĩva kĩla meũthi, Na maisisya o nĩ teachings nesa, kĩla mũndũ one teachings imwe ũkethĩa mafundisyo ma kanisa ti ala maĩlĩte. Kwoou asyai mangaidia andũ, mangaidi syana, ona kai asyai amwe nĩmalikile vau, lakini ithyonthe tũsaidiane, wĩsethĩa kĩsio kyonthe andũ mainambĩa ũthaitha Ngai itaĩlĩte. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Kumanwa na kĩla kĩendeee kũya kaunti ya Kilifi na mũtavany'a Paul Mackenzie, MCA wa Ilima, ũla nĩwe ũũngamĩe maũndũ meũkonĩa mĩtalatala ya mĩao kana legal affairs mbungenĩ ya Makueni, Jonathan Muthoka, nĩwaweta kana ve vata ene nthĩ makekũlya mokũlyo mũno ĩũlũ wa ndongoi imwe sya kanisa. Ĩngĩ Muthoka nĩwaweta kana ndeto ya Ngai yĩtũmĩka naĩ nĩ amwe nĩ kana mamanthe ũthwii na kũnyamasya ene nthĩ. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Akĩneena na kĩsese kĩĩ ĩmwe kwa ĩmwe mũsyĩnĩ wa Wote, MCA ũũ wa Ilima ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa kamitii ĩla ĩsiasya maũndũ ma ũkũny'a mĩao kana legal affairs, nĩwaweta kana kwa ĩvinda yĩĩ atavany'a aingĩ nĩmesĩte kũkĩlya mokũlyo maingĩ ĩũlũ wa maũndũ kauta ala meũkonanw'a namo, o vamwe na ũthaithi ũla meũkũnĩa mbĩ. Honorable Jonathan Muthoka nĩwaweta kana ndĩni ya Kĩklĩsto yĩendanasya na maandĩko ma Mbivilia, ĩndĩ syĩndũ imwe syĩũkũnwa nĩ amwe ma atavany'a syĩ na wonany'o wa kana syĩ maandĩkonĩ matheu ma Ngai. Ni kitu gani ambacho kinafanya tuwe na shaka na imani na mienendo ya wahubiri wengine? Ni vizuri uelewe, katika misingi yote ya kila kanisa huwa imejengwa kwa misingi ya Biblia. Na Biblia tunayohubiri haijagawanyika, haijasambaratika, haijatawanyika. Lakini unapoangalia mienendo na matendo ya wahubiri wengine yanaleta shaka, kwa sababu unapata mambo mengine wanayofanya hayako katika Biblia. Unapoangalia mienendo ya Yesu, utapata hakuna wakati Yesu alitumia neno la Mungu kama njia ya kujitajirisha. Kwa hivyo, unapoona mtu fulani anazingatia sana sana upande wa pesa kuliko hata ile neno la Mungu zaidi, hapo unajua kuna shaka. Nĩwaweta kana wĩto wa atavany'a wĩthaa wĩ kĩvathũkany'o na kĩla ũmwe ethaa na huduma syĩ kĩvathũkany'o na ũla ũngĩ, ĩndĩ w'onthe ũla meũneena, kũkũnĩa mbĩ na kwĩka waĩlĩte kwĩendany'a na maandĩko ma Mbivilia. Watu waliitwa kwa njia tofauti. Kuna wale ambao ni wahubiri, kuna wale ambao ni apostles ama ni mitume, kuna wale ambao ni walimu, kuna wale ambao ni maevangelist, na kuna wale ambao tunawaita ni kama they are pastors. Na unapoangalia katika wito wa kila mtu, Mungu hutumia watu kwa neema tofauti kwa kipindi fulani. Hata ile Biblia tunayosoma, utapata tuko na manabii tofauti. Kuna Jeremiah, kuna Isaya, kuna Naum, kuna Esther, kuna watu kama Danieli na wale wengine. Walitumika kwa kipindi tofauti. Kile kitu tunachosema ni kwamba katika wito wetu, sisi kama kanisa, tunaidhinisha ya kwamba ni vizuri watu waishi katika mipangilio ya Biblia. In English we call it biblical absolutism. Ũũ ũka kavindanĩ kala ũneenany'a mũvyũ ĩũlũ wa mũtavany'a Mackenzie, ũla ũkũnanw'a na maũvundĩsyo mai ma kĩndĩni, ũendee na ũkwata mwaki vaa nthĩ ya Kenya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, Wote. Aya, na ĩndĩ yĩla ĩvuku ĩtheu yĩtwĩĩte, nĩtwĩkuũa veva na maveva. Ĩthĩwa wĩ metho ndũkesokengwa nĩ atavany'a ma wangangany'a. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsyanĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Wĩ mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya form 4 na nũũseng'a vala ũũthi kũendeesya ndoto yaku? Yu ũsũngĩo ti ũũ. Jordan College of Technology, na ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Thika, twĩna courses mbee wa 80, na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma, certificate o ũndũ ũmwe na craft courses ta Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, o ũndũ ũmwe na short courses ta ũteleva katĩ wa ingĩ mbingĩ. Twĩna alimũ avĩvĩthye vamwe na mothyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ, no kana kũĩkĩĩthya mũmanyĩw'a witũ nĩ mwĩanĩe. Nĩtũmanengae amanyĩw'a maitũ kĩsomo kĩla kyaĩle nthĩ yonthe kwa thooa wĩanĩe mũvuko waku. No kana kũkwata mwanya waku kavindanĩ ka wosani witũ wa mwai wa kana na wa katano ũendee mwakanĩ wa 2023, apply no kana kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ nyũmbanĩ yitũ nzaũ ya Jordan Towers kana Elimu Center kana Alisa Plaza ĩla yĩ Kwame Nkrumah Street mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩwathana kana silikalĩ yake nĩkũandĩka na kwambatya ndeve atetheesya ma matakĩtalĩ ĩtina wa amwe moo kwĩthĩwa mongelete masomo kĩeleelo kya kũmathangaasya wĩanĩ woo wa kũnenga ũiiti mwĩthĩanu kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Malombe kana aneena kĩĩ kavinda kala watongoesya kyathĩ kya kũtanĩa kyumwa kya atetheesya ma matakĩtalĩ na esikya kĩla kĩmaetete vamwe atetheesya onthe ma matakĩtalĩ kuma kauntinĩ syonthe 47 sya nthĩ ya Kenya, kyathĩ kĩla kyaendeea kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kitui. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atetheesya ma matakĩtalĩ kuma kauntinĩ syonthe va nthĩ ya Kenya, nĩwaweta silikalĩ yake nĩkwongela namba ya atetheesya ma matakĩtalĩ o ũndũ ũmwe na kũmambatya ndeve na ala maendee na ũthũkũmi woo kwa kĩla waweta. Amwe methĩĩtwe mongelete masomo moo na no mũvaka silikalĩ yake nayo ĩmathangaasye ũyanĩ woo wa kũnengane ũiiti mwaĩlu kwĩ ene nthĩ. Malombe na ũla watongoesye kyathĩ kĩĩ kya kũtanĩa kyumwa kya atetheesya ma matakĩtalĩ o ũndũ ũmwe na esikya kĩla kyatwaĩwe vaa kauntinĩ ya Kitui kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium nĩwaweta kana atetheesya ma matakĩtalĩ ta makwatĩlĩle mwanya mũnene masivitalĩnĩ kauntinĩ ĩĩ. Nursing is a very important profession which needs to be promoted. We will have discussions with my ministry to ensure we have a directorate for nursing. And certainly, of course, have a nurse heading that particular directorate. Malombe nĩwaweta kana nũkwĩkĩĩthya nĩkwethĩwa na wĩananu wa syĩndũ sya ũthũkũmi masivitalĩnĩ onthe vaa kauntinĩ ya Kitui, no kana kwaĩlĩlya matakĩtalĩ ũthũkũmi woo. Within health, to see how best to reorganize the resources they have more efficiently and more effectively so that we don't have some facilities and some areas or some regions which are overserved when others are underserved. For example, in Kitui we have a challenge. You go to some health facilities, the level 1s, 2 and 3, and you find that you have only one nurse or one clinical officer. Ĩngĩ Malombe nĩwaweta silikalĩ yake vamwe na ila nene nĩmeũkwatĩanĩa no kana kwaĩlya na kwongela masukulu ala methĩĩtwe mainengane maũvundĩsyo kwĩ amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ sya maũndũ ma ũiiti kana KMTC ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya nĩkwethĩwa na wingĩ wa atetheesya ma matakĩtalĩ va nthĩ ya Kenya. We encourage that to continue. More KMTCs, the ones which are there, to expand their facilities so that the intakes can be expanded as well. And the county governments can play a role by partnering with the KMTC and the the national government. When I say KMTC, it's a Kenya Medical Training Colleges. So we need to partner just like the way we partnered in Kitui then, to have more colleges in order to make sure we increase the number of nurses in our country. Malombe nĩwamenda atetheesya aa ma matakĩtalĩ kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũnengane ũiiti mwaĩlu kwĩ ene nthĩ, vala aweta silikalĩ yake ĩna walany'o wa kwĩthĩa na atetheesya 10 kuma kĩla ndũanĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, no kana kũtetheanĩsya na atetheesya aa ma matakĩtalĩ kũnengane ũiiti kwĩ ene nthĩ. My administration is committed to support all initiatives by nurses and midwives that are geared towards improving the health of Kitui residents. In Kenya, nurses and midwives have formed an integral part of medicine for centuries. They are frontline caregivers and backbone of health care globally. Their roles range from direct patient care and case management to establishing nursing practice standards, developing quality assurance procedures, and directing complex nursing care systems. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Thĩna mũnene ũla ũendeeye na kũete ũkũno kwa imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya umanĩtwe na silikalĩ kwĩthĩwa ĩteũvatha ilovia sya kwĩana imanyĩsyonĩ isu, na ĩngĩ imanyĩsyo imwe kũtwaĩĩsya masomo iteanĩĩsye mawalany'o ala maĩlĩte. Ũu nĩ kwĩanana na ngwatanĩo ya kũlũnga waĩlu wa kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa Kenya, o tondũ mwandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Professor Paul Nzioki kuma nzamanĩ ĩno ya Kenya University Quality Assurance ya kũthũima waĩlu wa kĩsomo nĩwaumbũla kana thĩna mũnene ũla ũendee kũete ũkũno kwa waĩlu ũsu wa kĩsomo nĩ kwĩtha imanyĩsyo sya ĩũlũ iteũkwata ilovia ila syaĩlĩte kuma kwa silikalĩ, ũndũ ũla imanyĩsyo ite na myako ĩla yaĩlĩte na masomo maendee na ũkũnĩka, ndendekethya ilovia ila itengeawa imanyĩsyo sya ĩũlũ syongelangwe. Ala malikĩle waĩlu wa kĩsomo university-nĩ mũno mũno nĩ mũno mũno mbesa, funding. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na namba ila syana ii syũka university ĩolekete. Na wĩsĩ yaoleka, fees ũla tũkũ collect nao ũioleka. Waoleka, nao vaĩtha ve na thĩna wa, twasye, ethwa nĩ syĩndũ sya lab sikwenda kũũa, nĩ alimũ mekwenda kũandĩkwa, wĩsa kwĩthĩa university syĩna challenge. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kana public universities, serikali nĩolete funding to some extent. Ithyĩ wasisya kuma twasye the last myaka 5 ĩvĩtĩte, funding mbingĩ ya Ministry of Education ĩendete mũno mũno kwa TVET na kwa basic education. Ũkesa kwĩthĩa university nao funding yao nĩyaoleka. Kwoou kwĩanana na ũu, syĩndũ isu si affect. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Raphael Nyonje, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa The Kenya University Quality Assurance Network, na ũla waelesya kana kĩeleelo kĩnene kya nzama ĩno nĩ kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya nĩkĩethĩwa kĩ kyaĩlu, na andũ ala mekuma imanyĩsyonĩ kwĩtha me ma kwĩkwatw'a. Particularly on the reason why we are here. We believe that quality assurance in the university is the way to go. Quality assurance in the university can address even issues of cheating. We also believe that if our members do the correct things, then we are going to have quality education in Kenya. And therefore, university will play a big role in helping in the development of this country. It is that that we came to address here. We have taken our members through issues related to legal and quality assurance aspect, because we believe our members need to do the correct thing in the university. If they do the correct thing, then we will end up having a university adhering to the laws of Kenya and according to the Educational Act and the standards that are given by the Commission of University Education. There are laws that are regulating this, and therefore we would like our members to adhere to that, and that's why we are here. Amemba me kĩvathũkany'o ala makwata maũmanyĩsyo namo mayelesya ethĩwa masomo ma imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ makalũngwa na waĩlu kũĩkĩĩthw'a, nĩvatonyeka mathĩna maingĩ ala maendee na kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya makathela. I want to mention the issue of quality. Once quality has been assimilated in the higher learning institutions, it will be assimilated and cascades down to the common mwananchi, and the issues of corruption with time will have to give way, because people will stand for what is supposed to be done, doing the right thing, the right time, in the right places. And that way, we shall be able, in the long run, to deal with the issue of corruption in this country. One of the ways in which we can eradicate missing marks is coming up with a policy that will ensure that only students who have met examination requirements sit for exam. Most of the missing marks in many universities is a result of a missing CAT. So if students sit for exams without sitting for CATs, they will still end up with missing marks. But I believe if there are policies that ensure only those who have met qualification sit for the final exam, the issue of missing marks will be a thing of the past. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu nĩũtũngĩa mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩkwĩa ndũkathi too, nĩkwĩthĩwa nĩkyalilimbana nĩkyũkĩte ĩtina wa ndatĩka o mbũthũ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla na wikendi nzeo. Tiwa nesa.